Aku punya senjata mutakhir agar kau lebih ngelawan lagi. Senjata apa, Bang? Pukul. Wah. Jadi mulai sekarang, At, kau kujuluki sebagai The Hammer Boy. Nah, cewek, lanjaklah. Sekarang duit kau. Katik. Nah, kau katik-katik kacamata kau ni ku pecah ke? Jangan, oi. Nah, coba. Nah, ngapo kau pecah ke? Ganti pokoknyo, dak galak aku. Ngetak be tadi tu. Ganti, dak galak. Ganti pokoknyo, dak galak aku. Nah, kamu berdua lah. Ngapo kamu berdua ni? Dia ni mecah kacamata aku, Kak. Nah, ganti kacamata wong. Mahal, Kak, ganti kacamata, Kak. Uji siapo mahal? Makonyo kopi klaser. Peh. Pelok dulu. Yang ini aku, Mbak. Iya, Mbak. Nah, sudah ya, impas gitu ya. Yo, yo. Eh, Kak. Nak ke mano? Ke kantor, cak biaso kan? Oh, duluan lah. Aku nak milih kacamata di tempat langganan aku ini. Hoi. Saling percaya bae gitu, eh.